Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaraku sing tek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli sidqi wal wafa walladzina dhafaru minal fadaili bil khaddil awfa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'da. Wonten ngarsanipun para bapak ingkang kula hormati, sumangga tansah nglahiraken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang sampun paring dumateng kita pinten-pinten kanikmatan kanugrahan, irganipun kanikmatan iman Islam ihsan, nikmat bagas waras, nikmat sempat, sehingga kula lan panjenengan sami tasih saged nglampahi siam di bulan suci Ramadan wonten dinten ingkang kaping 9. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged sewulan muput anggenipun siam bulan suci Ramadan lan ugi saged nglampahi ibadah sunah lintunipun sehingga Ramadan betul-betul berkah manfaat lan mugi-mugi amal kula panjenengan sami katami dening Allah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalawat ugi salam kanthi atur Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi osan sholawat kula lan panjenengan sami tansah kageni umatipun saged nindaki punapa ingkang dados sunahipun kanthi pangajab kula lan panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wiwit alam dunya punika punapa dene wonten alam kelanggengan. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ingkang kula hormati, kita lajengaken hadis ingkang kaping 3 kalih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisus sani utawi iku hadis kang kaping pindho. Wassalasuna lan 30. Dari 32. An Nabi Sa'id saking Abi Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan Al-Khudri kang bangsa Al-Khudri radhiya muga-muga ngridani sapa Allah anhu saking Abi Sa'id anna Rasulullah saat menikah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah saat menikah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Rasul la dororo ora ana melarati iku kena wala diroro lan ora ana gawe melarat iku kena. La dororo ora ana melarat iku kena wala diroro lan ora kena gawe melarat iku kena. Hadisun yu hadis hasanun hasan rawahu riwayat hadis Ibnu Majah Ibnu Majah wa Daruqutni lan Imam Daruqutni wa ghairu ma lan liyane Ibnu Majah lan Daruqutni musnad dan musnad ora wanjrake hadis sapa Malikun Imam Malik fil Muwatta ing dalam kitab Muwatta mursalan halih hadis mursal an Amrin saking Amir wa Ibni Yahya lan Ibni Yahya an Nabi saking Bapak Umar
An Nabi saking bapak Umar, anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paskoto monggo iku gugurake sapa rawi. Jadi faskoto monggo iku nggugurake. Faskoto monggo gugurake sapa rawi Aba Sa'id ing Aba Sa'id. Walahu lan iku kedue iki hadis turkun utawi pira-pira dalan, turukun utawi pira-pira dalan yukawi kang nguatake, yukawi kang nguati apa ba'duha setengah turuk utawa setengah dalan, ba'dun ing setengahe, ba'dun ing setengahe. Jadi hadis niki pendek, singkat, padat tapi manfaatnya gede. Nggih menika cukup la dororo wala diroro. Nah, singkat apa niku? La dororo wala diroro. Jadi ora kena awake dhewe melarati utawa mbahayani menyang wong. Mbahayani menyang awake dhewe niku mboten pikaro. Perkara sing mbahayani sing melarati tumrap awake dhewe iya tumrap awake wong liya niku mboten kepareng. Dilarang dening agama. Contohnya sing melarati menyang awake dhewe ya misale awake dhewe minum-minuman keras saiki sing dadekno otak terkontaminasi atau narkotika, marijuana. Iki berarti sesuatu yang bisa melarati awake dhewe, bisa membahayakan diri kita. Morfin misalnya itu membahayakan diri kita. Ya, karena membuat kesadaran kita akan terganggu. Makanya ketika kita minum minuman keras dengan jenis apapun, mbah congyang, mbah marijuana, mbah KTI, ketan hitam campuran enak. Lah itu bisa berbahaya terhadap apa? Jiwa kita, terhadap pikiran kita, sehingga pikiran kita bisa terganggu. Misalnya kalau kita mengkonsumsi narkotika, marijuana atau apapun itu sejenisnya, bisa menjadikan fisik kita lemah. Apalagi sudah sakau misalnya, sudah kecanduan, ini berbahaya nih. Kalau orang sudah narkotika sakau itu darahnya bisa disedot lagi itu. Darah dia disedot nih, Pak. Itu sak ngeri nih. Nah, ini. Jadi yang bisa membahayakan bahasane Jawa itu melarati diri kita, maka harus kita hindari, harus kita jauhi demi keselamatan diri kita. Bahasane ihsan kemarin, ihsan li nafsi, ya dia berbuat baik pada diri kita, menghindari sesuatu yang bisa mencelakakan jasad kita maupun rohani kita. Air keras, minum-minuman itu bisa mencederai akal pikiran dewi, iso lali, flay, kita indah. Misalnya wong wedok dikai seperti itu, flay, ya digarap wong lanang pirang-pirang ra sadar, wong di bawah sadar dia. Lah niku bisa membahayakan, karena bisa menghilangkan akal pikiran seseorang. Nah ini dilarang oleh agama. Candu misalnya, ya, kecubung, ya. Nah ini bisa membahayakan. Apa mana kalau sampai minum-minuman dicampur oplosan, iri ini. Mati kok jamaah. Ya, Bandung Rejo tahu ya, biyen ya, mati wong papat, atau di berbagai daerah itu pernah itu.
mati gara-gara minum oplosan. Jadi ora cukup minum-minuman air keras, tapi dicampur ono pirtus, dicampur ono lim, tambal ban kuwi, dicampur autan, wah, dicampur pecahan beling, cepat mati tadi. Gitu, niku. Jadi ini membahayakan diri, ini yang nggak boleh dalam Islam. Karena Islam itu adalah menjaga hifdzin nasab, menjaga keturunan, menjaga keberlangsungan hidup seseorang. Itu maka la diroro wala diroro. Ya. Hadisnya singkat, tapi ini mencakup 1/4% daripada agama. Gitu. Karena kalau ini dilakukan oleh umat Islam, oleh manusia, maka generasi-generasi itu akan kehilangan masa depannya, gitu. Utamanya apa kira-kira? Di samping air minuman keras, narkotika, ya bisa membahayakan apa? Melihat film-film yang cenderung blue, terutama bagi mereka yang masih muda. Ya, lemen ya. Nah, lemen ini misalnya kalau dulu ngono gawe support piye, Pak? Loh, itu lain lagi ceritanya. Lain lagi, soalnya ono sing diarahkan udah. Untuk membangkitkan gitu loh. Itu ada yang mengatakan nggak masalah gitu loh. Ada dulu saya pernah itu ya cerita lucu Budi Arjono. Jadi sering kok nyileh ke apa film ngono kuwi. Tidak cuma dia saja tapi banyak itu, banyak itu yang cerita itu. Jadi memotivasi soal bucu itu ingin seneng kan. Tapi kalau film itu sudah merambah ke anak-anak, remaja, ini rusak. Nggak mengkontaminasi otak. Akan lebih berbahaya melihat film itu unyil-unyil lah ya, film unyil-unyil ya. Nah urung waktu nih kok melihat itu berbahaya. Otaknya terkontaminasi, gitu loh. Jadi pikirannya ngono we. Oh jeneng remaja itu punya ciri-ciri mengimitasi, Pak. Jenengan remaja biar kan ngoten ya. Usia remaja kan ingin mencoba, ingin meniru, ingin memperlihatkan jati diri kan betul ya. Iya Pak Sultan ya. Kita-kete. Duh, remaja kan kono sifatnya. Petindang-petinding. Nano koncone akeh wah kendel kan ngono. Itu remaja. Sukanya bergerombol. Nah itu. Kalau remaja sudah melihat seperti itu, makanya para gembong-gembong narkotika itu yang diserang adalah para remaja. Itu akan cepat laris laku. Cah sekolah itu. Termasuk sasaran film-film blue ya itu. Oh sekarang anak-anak itu deloi game malah metune kaya ngono kok. Gitu, niku. Zaman sekarang zaman globalisasi nggak bisa dipungkiri. Awal dia resonnya lagi zaman nggak bisa, karena zaman selalu maju, selalu berkembang. Tinggal bagaimana kita mensikapi zaman globalisasi, zaman informasi seperti ini. Kalau tidak ada tameng, orang sing gawe magri, si magri apa? Agama. Melalui pengajian, kajian kitab, kajian Islam, para pemuda, bahaya nih Pak. Melalui organisasi-organisasi. Kalau di sekolah-sekolah harus banyak diadakan eskul, ekstrakurikuler. Biar remaja itu tidak melamun, punya kegiatan, punya aktivitas, ya seperti itu. Kalau remaja nggak punya aktivitas, nggak kegiatan, isinya cenderung ngelamun, itu berbahaya. Sing didelok film-film kaya ngono, wah itu
rusak di Indonesia mangke. Jadi wong luar arep ngerusak Indonesia itu melalui dunia maya. Melalui dunia maya. Konten-konten yang tidak bertanggung jawab nih Pak. Iki yang melarati. Karena merusak mereka bukan secara fisik tapi secara pelan-pelan pikiran dicuci sih, cuci otak ini berbahaya. Jadi tidak cuman air keras, minum-minuman yang memabukkan, tidak, tapi termasuk melihat film-film porno. Nah, blue paham boleh ya, porno lagi yang berbahaya, ya. Ini yang bisa melarati, membahayakan seorang. Jadi intinya itu yang membahayakan diri kita. Yang membahayakan orang lain juga banyak, gitu loh. Kalau orang tadi menjual, menjual belikan obat terlarang tadi, artinya berarti dia juga mencelakakan, melarati orang lain, gitu loh. Maka diri kita jangan dicelakai oleh sesuatu yang bisa menghilangkan akal pikiran kita terganggu atau bisa merusak fisik kita. Ini harus dihindari. Ya ini. Karena ini sangat membahayakan, karena remaja adalah sebagai generasi mendatang. Kalau sudah dirusak generasinya itu, nanti wis ora ono generasi yang hebat. Otake wis dicuci karo wong luar. Wong Indonesia ini terkenal paling keset loh Pak. Ada anekdot gini Pak. Ada anekdot guyonan ngono. Ana lelangan otak. Lelangan otak sak negara, sak dunia lah pokoknya. Otake wong Jerman ora payu. Otake Jepang ora payu. Otahe wong Amerika ya ora payu. Tapi otahe wong Indonesia laris manis. Otahe wong Indonesia niku iji orsinil. Sebabnya apa? Ora tau ge mikir gitu loh. Lho Indonesia kabeh-kabeh kan hanya pemakai toh nggih. Komputer pemakai, motor pemakai, mobil pemakai, enggak produksi dhewe. Gitu. Awake dhewe mobil yo Jepang, motor Jepang, gitu. Suzuki, Honda, HP yo Jepang, Cina, gitu. Kita itu user aja pemakai. Maka dikatakan orang Indonesia itu otaknya masih orsinil. Artinya apa? Ora tau mikir kayak wong luar negeri. Nah luar negeri dia mikir kreatif, produktif, inovatif. Dan Indonesia mikirnya apa? Makanan ya. Indonesia ini sing paling akeh apa? Pak, sama deloki Pak. Badokan ya Pak ya. Pakanan tok coba sampean pirsani niku. Sepanjang jalan Indonesia dari ujung timur sampai barat. Rak cekean rok. Wis. Bedakan dengan luar negeri sana beda toh. Ora sadar di sepanjang jalan kono Batursari, kok sabar lewat Kauman kuwi, Pol Kidul kono makanan kabeh kok Pak. Indonesia Abdul Butun berarti Pak ya. Ngawula weteng lho niku. Ya tapi pikirannya ratu biasa. Lho niku. Ya niku. Tapi Indonesia justru lebih mudah dikerjain oleh orang-orang Barat. Bukan salah mereka, salah kita yang tidak bisa mengikuti mereka. Padahal Al-Quran itu adalah di sana ada semua, teknologi ada, ilmu perbintangan ada, ilmu kedokteran ada, semua ada di dalam Al-Quran. Tapi kenapa yang melakukan justru orang yang tidak memegang Al-Quran? Sama kemarin saya katakan, wong Cina kuwi negarane ateisme, tak bertuhan. Tapi kenapa di sana ada kejujuran? Di sana banyak kedisiplinan. Sementara Indonesia itu adalah cekelane kitab Al-Quran, Injil, ya kan?
tapi justru tidak ada kejujuran dan kedisiplinan. Kita contohnya kedisiplinan masalah lampu bangjo wae. Nah luar negeri ora ono motor we tetep ije mandek lah memang abang. Lah Indonesia motor pirang-pirang we dronjol. Ini loh. Ije melanggar lampu, disiplinan enggak ada. Maka Muhammad Abduh dulu mengatakan dulu besok itu akan terjadi di mana agama itu malah terdapat, kereligiusan itu malah terdapat di negara yang notabene bukan negara Islam. Paham Pak? Jadi Muhammad Abduh mengatakan besok akan terjadi di mana kereligian, keberagamaan itu justru terjadi di negara yang notabene bukan Islam. Tuh. Kejujuran kan ajaran Islam nih, kedisiplinan semua ada, tapi justru tidak ada akhlakul karimah dan sebagainya, justru malah tidak ada. Korupsi kira-kira Indonesia termasuk terbesar loh. Ini gua, ini juga membahayakan negara. Ojo saya membahayakan diarani terima minum-minuman keras, kenapa terus ngombe kecubung, itu orang kuwi tok, ngumpil-ngumpil bukan. Tapi ketika negara sudah duitnya dirampok oleh koruptor 407 sekian triliun ini bisa membahayakan negara. Karena itu bukan hak mereka, itu hak rakyat, gitu loh. Mungkin untuk pembangunan, mungkin untuk pendidikan, mungkin untuk rakyat kecil malah digagrak. Ini bisa membahayakan keutuhan negara dan bisa menjadikan rakyat tidak kecewa. Rakyat sudah tidak kecewa dalam arti kepada para pemimpin. Nah wis rakyat ora percaya karo pemimpin, apa yang terjadi kan ngoten Pak. Makro jadi bahayanya bahaya laten, nanti akan bisa terjadi devaluasi, inflasi, wah ngeri niku. Nak kuwi ditok-toke, ora ono sing mresur, ya. Lah kaya Mahfud MD niku kan termasuk berani itu kan, itu sebabnya banyak data-data yang ia kumpulkan. Niki, muga-muga Indonesia tetap aman, tentrem, nggih. Ora nuru beda upamane ana kuwi siji loro ki iso kecekel ngono nggih. Soale niku kalau ditok-toke kukut negara Indonesia. Jadi faktor kehancuran niku kan karena kekuasaan to Pak gitu. Faktor kehancuran biyen ana Majapahit, ana Singosari, kerajaan-kerajaan tuh dulu maju, akhirnya tinggal nama. Faktornya apa? Ya tadi yang bisa membahayakan negara dilanggar. Banyak yang perang saudara, ya toh? Banyak yang saling memusuhi. Padha kancane dhewe tapi gelo dhewe ini lho Pak. Calonan barang ini kan biasanya akan membawa dampak yang luar biasa, terutama masyarakat. Ini makanya para politik yang bermain di sana harus hati-hati ya, para politikus itu loh, jangan sampai mengadu domba rakyat itu, karena ini sebentar lagi akan terjadi pemilihan presiden, pemilihan kepala daerah serempak tahun 2024. Ya, makanya presiden ini berang yang mundur ya, sampai 2024 ini. Jadi kalau itu sudah terjadi global nanti bahayanya ya. Wala dororo wala diroro. Jadi orang untuk melarati awake dhewe, ya ora untuk melarati awake wong niku. Nggih. Kula lajengaken hadis ingkang kaping 33.
Al hadisus salisu utawi hadis kang kaping telu wasalasuna lan 30. Al hadisus salisu utawi hadis kang kaping telu wasalasuna lan 30. An Ibnu Abbas sang Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah saat temui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala matur sapa Ibnu Abbas lau yu'ta lamun den wenehi sapa annasu menungso bidawahum kelawan sebab dakwani Anas bidawahum kelawan sebab dakwani Anas. Dakwah niku menuduh bahasane. Bidawahum sebab kelawan dakwani Anas iku ladda'a yakti dakwa iku ladda'a yakti dakwa sapa rijalun pira-pira wong lanang sapa rijalun pira-pira wong lanang amwala qaumin ing pira-pira bondone kaum amwala qaumin ing pira-pira bondone kaum wa dimauhum lan pirang-pira getahe kaum lakinil bayinatu aking tapene utawi bayinah kuwi bukti ya. Alal muddai iku alal muddai ing atase wong kang dakwa alal muddai iku ing atase wong kang dakwa wal yaminu lan utawi sumpah iku alamang anggara iku alaman ing atase wong iku alaman ing atase wong anggara kang ngingkari sapa wong anggara kang ngingkari sapa wong. Jadi niki hadis saking Ibnu Abbas ya radhiyallahu anhuma niki nek ana wong sing didakwa wong sing dituduh niku kudu iso bersumpah. Wong sing nuduh kudu iso memberikan bukti yang valid. Ora asal nuduh manusia. Tidak asal ngarani wong atau menfitnah orang. Iki. Jadi iki hadis niku ingkang suraose awake dhewe aja gampang menfitnah orang, aja gampang menuduh seseorang, karena menuduh seseorang tanpa bukti itu bisa pencemaran nama baik, bisa dituduh balik, ya awake dhewe malah sing kejeblos ning penjara. Mulane wong sing nuduh kuwi mau kudu duwe bukti, kudu duwe napa menika fakta yang valid kalau dia itu betul-betul berbuat yang salah. Seandainya pun ada, itu pun awake dhewe sebagai manusia sesama manusia itu nak iso menutupi aib orang. Gitu. Walaupun kita tahu, kita tutupi nggak apa-apa. Man satara musliman satarallahu alaihi. Sing sapa nutupi aib sesama muslim, maka aib dia akan ditutupi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lho niki lho Pak. Jadi ini hadis sahih ya sithik singkat tapi manfaatnya gede. Orang tidak bisa mudah menuduh orang berbuat seperti ini. Karena nak jenengan nuduh seorang tanpa bukti, kemudian wis kadung namanya cemar, masyarakat wis ubyek wis geger, wah itu bisa merusak keharmonisan di dalam hidup bermasyarakat. Ora tentrem pun, ora tentrem. Itu terjadi di zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong lanang sing jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul kuwi gething banget karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
jempol gedhi gembonge kafir Quraisy. Nggih, Abdullah bin Ubay bin Salul kuwi gembonge kafir Quraisy. Seneng gawe gara-gara. Delalah Siti Aisyah bojone Kanjeng Nabi Muhammad sing paling enom niku to, Pak. Niku ketinggalan rombongan. Ketinggalan rombongan. Lah ning kono delalah ana wong lanang ganteng sing jenenge Sofyan bin Mu'attal. Sofyan bin Mu'attal. Sofyan bin Mu'attal kuwi pemuda ganteng, gede dhuwur, ya toh, wis pokoke ganteng banget lah. Lah ning kono delalahe karo Siti Aisyah. Ketinggalan rombongan. Terus akhirnya wong loro ki mau ya meneng-menengan ra omong-omong, meneng-menengan. Malah sing jenengane Sufyan bin Mu'attal minggu wau isine nggur istirja. Napa? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Istirja, wis pokoke astagfirullah, istighfar barang. Sebabnya apa? Berduaan. Iki ngono ana weruh direkam karo wong. Gitu. Terus dikirim ning gone Facebook ora ana ya. Terus di caption ning kono di komentar. Kuwi geger iki dunya. Tenan, Pak. Ari kalau Sofyan bin Mu'attal ki mau karo Siti Aisyah. Niki wong ketoke wong loro padahal ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning diabadikan karo gitu Abu Salul mau. Akhirnya direkayasa. Kabar sing weruh ya Salul tok. Sing weruh niku nggur terima Abdullah bin Ubay bin Salul. Nah terus saiki disyuting di kamera itu langsung disebar luaskan sampai Rasulullah itu memegat Siti Aisyah, sampai Rasulullah memegat Siti Aisyah radhiyallahu anha. Mergo berita itu wis kenceng, wah geger wis Mekah dan Madinah niku wis le karuan. Gara-gara sapa? Abdullah bin Ubay bin Salul, gembonge kafir Quraisy. Niku wau. Ya Allah, iki Kanjeng Nabi wis putus asa niku. Siti Aisyah radhiyallahu anha pegat gara-gara fitnah Abdullah bin Ubay bin Salul. Jarine Aisyah selingkuh karo Sofyan bin Mu'attal ngono ki jajal. Dike caption ning ngono ki, dike komentar. Tak iso ilang, tak iso mau fitnah mau apa sirna. Yo Salul gak bisa memberikan bukti hasilnya, Pak. Bayina endi, saksi endi. Nah ana wong berbuat zina itu saksinya harus 4. Gitu ya. Saksi itu kudu 4. Jadi bayinah niku bisa berupa saksi, Pak. Nah perzinaan itu saksinya harus 4 laki-laki, ya, 4 laki-laki. Kalau masalah jual beli, masalah perceraian itu 2 laki-laki, 2 laki-laki. Kalau masalah persusuan, masalah haid mau nifas dia itu saksinya 1, cukup perempuan. Ya niku dadi sing jenenge bayinah itu harus ada syaratnya. Nah masalah perzinaan itu saksinya harus 4 orang laki-laki. Harus 4 orang laki-laki. Kalau kurang dari 4 laki-laki nggak boleh niku kalau perzinaan. Wis sing bayinah. Lah sing jenenge Salulmu nggak bisa memberikan itu. Tapi berita sekadung menyebar ke Madinah. Rasulullah termakan isu saking Salul mau meh wae Aisyah difirqah karo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya turun surat. Nah, turun suratnya ini Pak Uni ini Pak.
innal ladzina ja'u bil ukhwi usbah minkum la tasabuhu syarrul lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum ma kasabinal itsmi. Jadi sak temene wong-wong sing membawa berita bohong itu adalah digolongkan orang-orang yang pendusta dari golongan-golonganmu, artinya berarti konco-koncomu, sahabat-sahabatmu, gitu. Terus piye la tasabuhu syarrul lakum bal huwa khairul lakum. Jangan kau kira berita bohong itu buruk bagi kamu. Bal huwa khairul lakum, justru berita bohong itu baik bagimu. Artinya apa? Wong sing membawa berita bohong itu padha karo amal jariah kebohongan. Paham ya Pak nggih? Amal jariah kebohongan berarti apa? Dia sebar berita ke A ke B, dia percaya, terus dia menyebar berita, dosa kabeh kuwi. Dosa sing paling gede berarti siapa mau? Abdullah bin Salul, kan ngoten. Jadi ora kok kowe sing dibohongi, tapi sing rekoso engko bakal sing membohongi pertama tadi, yaitu Abdullah bin Salul. Sing dibohongi mau, sing dikai berita bohong, sing dituduh mau justru tidak ada apa-apa, ora entuk dosa. Justru wong sing didolimi, wong difitrah kan didolimi to Pak. Kuwi dongane niku mandi Pak. Plus sampean aja pati-pati gampang menuduh orang, gitu, mendakwa wong sing ora-ora. Ini bahaya ini, bahaya, ya, nggak boleh itu, fitnah jadinya. Padahal fitnah kenapa nih? Al fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan, itu loh. Ini jangan sampai awake dhewe mudah menuduh orang lain. Oleh karena itu mulai sekarang dijaga kita bersifat positive thinking. Apa kuwi? Apa? Husnudzon. Selalu berbaik sangka kepada siapapun. Pokoknya apik kabeh. Wis sugih entuk kondi, oh mungkin untuk warisan. Dia kerja tengah malam wedo. Iki dadi kupu-kupu malam kok piye? Iki sih tuduhan iki. Padahal kuwi sip malam misal. Lu wong kan ora ngerti to. Tapi mulai jangan mudah menuduh orang lain. Ya, tapi mulai saat niki awake dhewe bersikap berbuat baik kepada siapapun, berpositif thinking, husnudzon, berbaik sangka pada siapapun. Insya Allah hidup itu akan nikmat, akan harmonis di dalam masyarakat. Insya Allah, amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma fiqh lakum min tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.